Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sanak. Iko nan banyak tingkah urang awak, ya. Inyo tagak jo awak, inyo bae malagak, inyo bae tinggi onjak. Sudah tu nyo tumbuah basiarak, nyo mangadu lo ka awak. Salah satu contoh, ya. Dapek dek inyo pangatahuan, pamahaman sajarah dari awak, ya. Tu nyo batanyo urang di jalan, ndak dapek jawek dek nyo doh. Tu nyo mangadu lo ka awak dek tu. Urang nan batanyo ka inyo tu, atau urang nan nyo agiah pencerahan, pembinaan kan, nyo makan pitih tu, nyo lantak pitih tu. Ha, dah. Ha, jadi, sudah tu nyo iyo nan di awak, nyo lakuan di inyo. Jadi, aku nuak ngecek. Nan paralu dek inyo jadi pangurus. Bisa ndak bisa doh, beko deh tuang. Ha, nan jaleh nyo lantak lu. Paruiknyo kanyang. Yo. Sudah tu tingkah urang awak, nyo pura-pura peduli, pura-pura serius, pura-pura perhatian kan. Manih muluik, lunak gigi pado lidah, ya kan? Bantuak ndak ka bapisah jo awak. Ha? Sudah tu awak agiah ujian saketek kan. Awak be diam. Nyo aniang tu. Nyo buek seolah-olah awak nan paralu inyo. Ha. Tu nyo bae basumpah. Demi Al-Quran 30 juz. Ayat suci Al-Quran ya. 30 juz, sabanyak barih di ateh, sabanyak barih di bawah. Tu sumpah pangulu tu, sumpah datuak tu. Hanyo siap tu dikutuak kalamullah tadi tu, 30 juz. Kalau ndak bakato bana, kalau ndak bajalan luruih, kalau ndak tagak nan bana, kalau ndak mahukum adie, justru nan salah hukum tu inyo. Pangulu datuak tu. Kok tagak nan bana? Inyo tagak nan ado pitih. Tagak nan bisa manganyangan. Bajalan luruih lai. Nan ka bajalan luruih. Sadangkan awaknyo iyo nyo. Nan inyo nyo laluan. Nah, bakato bana. Ka dicaritoan. Awak kecek ka inyo, a makna tu tuak, a makna tu mangulu, a makna tu sanak. Kalau memang iyo bana, nyo bisa mauraian. Tapi awak batanyo, nyo malah berang. Tu tingkah urang awak. Nan ka lamak di awak, nan ka lamak di inyo. Nan ka lamak di inyo tu, nyo keceknyo katuju di urang. Nah, tu. Nan amak-amak. Amak-amak mah itu lo. Baleh salemak peak. Tu patang tu. Alah mode PKI anak-anak SMK di Padang tu. Sia guru tu? Sia pangulu tu? Sia gubernur tu? Sia wali kota tu? Ha? Mode itu jarak polisi dari tempat keributan di tangah kota. Dan itu baulang kali sanak. Oh, lupo. Oh, ndak bisa diawasi. Buliah-buliah sajo. Tapi itu baulang kali. Ha. Ndak jaleh ka gampo bulan Juni kalau ndak salah tahun 2009. Apo nan bangunan anti gempa, rumah gadang, oh, rumah gadang anti gempa. Takabur, sombong namo itu. Tingkah. Runtuah kan? Nah, gara-gara apo dah sanak tu? Urang pesta seks bebas sapanjang pantai waktu itu tu mah. Samo jo gampo tsunami di Aceh. Al-Quran nyo baka dek urang sabanyak-banyaknyo, diam tu nyo nan gaek-gaek tu. Nyo tatap nyo bagi khutubah, nyo tatap nyo bagi ceramah. Nyo tarimo pitih, nyo tarimo popularitas, iya kan? Nah, jadi ambo lah maleh. Banyak urang awak batingkah. Ya. Nah, jadi paling-paling ambo di YouTube kayaknyo. Ngoceh-ngoceh di YouTube eh. Kalau di Facebook paling-paling ambo ajukan pertemanan, kalau nan namo dialog ndak ka ambo layani nah. Paling-paling ambo mambagi-bagian channel YouTube ambo eh. Hanyo anggapnyo lah santiang lo tu. Dari channel YouTube awaknyo santiang ceknyo kan. Nyo lebat dah ceknyo. Ha? Lah nyo layok-layokannyo lah, bang, layok ladiang, layok kayu, weh. Ha? Inyo nan santiang ceknyo kan. Rujukan ambo nan mamacik. Pangalaman-pangalaman ambo. Tu nyo keceknyo rujukan tu nyo nan punyo, nyo mintak dek urang baka. Ha? Ha, tu nyo bae sok-sok, cakak urang awak, cakak lain nyo sok-sok lo peduli Minang kan. Jankan kaliliang Minang, kaliliang kanagarian inyo nan pernah lo. Kaliliang kabupaten inyo nan pernah lo. Ha? Apolagi urang lah Minang ko yo, di Jakarta, di ma. Kalau dialog jo urang, tempermen. Isi kapalo kosong, isi dado ampo. Gaya, oh, bukan main gaya. Ha? Ah, nyo bae minta-minta sumbangan. Ni ka urang awak ko. Ateh namo bantuan, ateh namo iko. Masuak saku nan banyak tu nyo. Tanyo lah sanak ndak. Sedangkan di desa, yo kan, ah, jadi pangurus taruna tu urang lah utak pitih. Ibaratnyo 7 juta pitih turun, 10 juta turun pitih. Namo panitia 30 urang sanak tu mah. Ha, tamasuak dengan nagari kacang ka patang ko. Adolah pangukuhan pangurus karapatan nagari maminta-minta sumbangan. Kama utak? Ha? Kama utak? Saumua kami ko, ambo jo ampia 50 umua ko. Ha? Surang alah ndak ado ketua kan tu nan batangguang jawab sampai ka akhir masa jabatan tu. Saluruhnyo turun tangah jalan, saluruhnyo baranti, saluruhnyo kabur dalam ikatan dinas, itu istilah urang tu. Nah? Mano nan kasa daripado ucapan caruik? Kalakuan paja-paja dari anak tu. Ha? Wajar ndak pacaruikan? Ha? Caruik ko ndak hadis ko doh, ndak ayat ko doh, nak. Ha? Kok ka malangga caruik? Ndak bagai dilangga caruik sabana tu. Tapi kalau malangga hadis, malas-malas Al-Quran tu wajar. Wajar berang kalau kecekan urang. Walaupun itu pun bahkan ndak lo paralu berang. Harus ucapan tarimo kasih lah diingekan urang. Nah. Jadi, mulai, bahkan gubernur, jangankan bupati nan mudo-mudo, nan gaek-gaek tu jo sasek, singkahak. Seluruh pengurus kan tu, Elkam Kota, hanyo mangecek Elkam kan tu organisasi sanak tu. Ha? Jadi nan bana-bana mambela urang banyak mah. Ha? Apolagi dari Indopuro tu. Ulayat masyarakat adat ko banyak sanak tu. Tu pamain-pamain niniak mamak nan tamak-tamak nan main jo panguasa nan pangusaha tu nyo. Kalau lai batua niniak mamak tu, itu muda-mudi harusnyo sanang tu. Punyo ulayat urang gaek sanak tu masing-masing tu harusnyo tu. Mulai dari Indopuro sampai ka Agam sampai ka Dharmasraya tu. Ha? Cuma sanak kan ndak paduli. Ha? Sanak ndak amuah baraja. Ndak amuah batanyo. Ha. Cubo sanak rutin nan di channel YouTube ambo agak sabulan. Buka agak duo ka sahari, tigo channel sahari, danga elok-elok. Ah, lumayan tahu sanak tu mah. Ah, kalau untuak paham, mulai rintis grup WA. Sudah tu undang ambo ka grup WA tu. Tu kalau cayo perai. Kalau kau undang ambo, minimal 10 juta nak. Ha? Baa kok minimal 10 juta? 10 juta tu minimal 10 hari lo ambo dapek sanak sajuta sahari. Ambo kawan lah muntah tu mah, dari malam sampai pagi. Di mata kantuak lalok. Habis tu, ang. Lah sanak, 08217904577. HP biasa plus WA.